Apo hukum kito kumpul koleksi, simpane maine, contohnyo Ultraman? Sayo besa doh minat Ultraman lagi. Tok buleh hukum dio. Kalu bendo tu berpatung ko gapo dio, mako tok buleh, hukum dio hare. Kecuali untuk budok-budok sajo, neh. Lainlah kito ado anok sedaro, ko gapo dio, ko gapo dio, ado budok-budok, ko gapo dio mari rumoh, ko gapo dio, ha, kito sipe untuk permaine budok tak apo. Tapi untuk kito tok buleh lah. Jange wak style Amerika. Nok style gegeli, boy-boy, gapo dio, beli anok patung besa. Tok soh lah, tok soh wak style Amerika, style Korea lah. Neh, tok soh dok belilah patung-patung lagu tu. Tok napok eh, muko supo nyepak pun. Tok soh lah wak style gege pun, pakai beruwe, tok payoh, tok payoh, tok payoh, tok payoh. Neh. Ore kito ni banyok ngikuk bare tok tahu alek ilir alek bejatuh. Jadi patung-patung lagu tu tok payoh lah, kecuali kito ado anok, lain.